Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Pini labangso video along nanglitum langpon-ik longji lake ili Karbi Lunkan Arjan along bang akhei actor actress atum nangcheparjandun abangpi abangphu atum amen lapen alanglitum kacheparjan a-video amen ilitum labangso video along chethanpon-ik sinang. Tangte pini a-video pangchengpon-ik lonang. I can fly. Ili Karbi Lunkan Arjan along bang akhei nangcheparjandun abangphu atum lake Assam angkang along nongnam chethang lapen cheparjan theknei abangphu Thare Utpal Das. Alangli cheparjandun a-Lunkan Arjan amen lake Alunjir. Labangso Lunkan Arjan along cheparjandun abangpi lake Sami Aturdin Tokbipi. Labangso Lunkan Arjan release pon lake Vo Terang Pictures YouTube channel along. Dimasa Lamarjan along cheparjan theknei abangpi Sami Cherry Langthasa. Alangli cheparjandun a-Lunkan Arjan amen lake Sanglir Klirme Arunme. Labangso Lunkan Arjan along cheparjandun abangphu lake Manoj Ingti. Labangso Alunjir release pon lake Arak YouTube channel along. Sami Tisring Alhuma. Alangli cheparjandun a-Lunkan Arjan amen lake Selfie. Labangso Lunkan Arjan along cheparjandun abangphu abangpi atum lake Thare Prince Ronghang, Sami Alice Teronpi, Thare Jirsong Ronghang. Labangso Lunkan Arjan release pon lake Ser Production YouTube channel along, lapen alangli puthot Ser Production YouTube channel along ka-release pon Pangbar Movie pu a-Lunkan Arjan ta alangli cheparjandun. Labangso Lunkan Arjan along cheparjandun abangphu lake Thare Prince Engleng. Assamese Lunkan Arjan along cheparjandun theknei abangpi Sami Angana Bora. Alangli penang an ili Karbi Lunkan Arjan cheparjandun do. Alangli kechengsi cheparjandun a-Lunkan Arjan amen lake Vomu. Labangso Lunkan Arjan along cheparjandun abangphu lake Songsar Hanse, Bipul Terang. Labangso a-Lunkan Arjan release pon lake Bipul Terang Creative Production YouTube channel along. Alangli puthot cheparjan pon a-Lunkan Arjan amen lake Kajinso Ave. Labangso Lunkan Arjan along cheparjandun abangphu abangpi atum lake Sami Kiron Ingtipi, Thare Bipul Terang. Labangso Lunkan Arjan release pon lake Vo Terang Pictures YouTube channel along. Alangli ako cheparjan pon a-Lunkan Arjan amen lake Mahun. Labangso Lunkan Arjan along cheparjandun abangphu lake Thare Bipul Terang. Labangso Lunkan Arjan release pon lake L Jyoti Cine Production YouTube channel along. Alangli cheparjan pon ako Lunkan Arjan amen lake Monjirso. Labangso Lunkan Arjan along cheparjandun abangphu lake Thare Thimson Tisso. Labangso Lunkan Arjan release pon lake Little Star Production YouTube channel along. Assamese Lunkan Arjan along cheparjandun theknei abangpi Sami Sumi Bora. Alangli cheparjandun Lunkan Arjan amen lake Nekai Achithe. Labangso Lunkan Arjan along cheparjandun abangphu lake Thare Prince Ronghang. Labangso Lunkan Arjan release pon lake L Jyoti Cine Production YouTube channel along. Sami Fuji Basumatary. Alangli cheparjandun a-Lunkan Arjan mate film amen lake Ruve 2. Labangso Lunkan Arjan mate film along cheparjandun abangpi abangphu atum lake Thare Bijoy Lekthe, Thare Alva Teron, Sami Malin Ingtipi. Labangso Lunkan Arjan mate Lamarjan release pon lake Tokjir Cine Production YouTube channel along. Sami Sandhya Hazarika. Alangli cheparjan pon a-Lunkan Arjan amen lake Nangpen Sengve Kachepho. Labangso Lunkan Arjan along cheparjandun abangphu lake Thare Prince Ronghang. Labangso Lunkan Arjan release pon lake Ser Production YouTube channel along. Sami Hosana Gyadu. Alangli cheparjandun a-Lunkan Arjan amen lake Chingtungjin. Labangso Lunkan Arjan along cheparjandun abangphu lake Thare Prince Ronghang. Labangso Lunkan Arjan release pon lake Ser Production YouTube channel along. Nelitum labangso video angdeng hini bonda pon-ikji. Lasi nanglitum labangso video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson thakthak video kelang ponlongverji aphan channel aphan ta kanghon pen subscribe pon pusi ning chethelo. Tangte pini a-video ke pu-an-ik avelo. Kardom.